Marito meta makasi ndienda kwa didi ambaye chira deputy president na mrombete chianza kache bonda stage chia town ya Nkubu bora kumediantu kagita mtu uganga William Ruto deputy president utembe cha anengera ndakaira kwa Jumamosi inda tumero mbecha ngiri 500 nene osilipira ndaitire ne ombechiu na ndeta atongeria kondita ndamona mbite atongeria bonde na ikundi shabayane ndaika inkai ndabanengera mbechiu ngiri 500 konyo katikira ukabodi bakura mbecha ichiejire kwa ukagita muntu uga William Ruto promise yewe takinye promise yewe ni akinyire na ndomba kukinyitia antu kulingana na ore ambirite na tuni mutongere muchoro kwa support eta nkendelea ku support burungu wetu aja ntuku lontuni ngona monya jwawe na bo bangi kombeje ichi akijire ikundi twapinengere bila byote bya taunine na eja kairi nkendelea tukurombere nyantu baba ingi mbeche kulingana na ora akomba kuitikiria tumbe ku support yantu baba ingi na kintu kira kumba kuona nakaba o kinyagitu naja kumbo ugutwire ute mutongeri ongi ndona athiurukite aithetha ya support ikundi bibi bya biashara bya antu babethi eba supportana ya na nyambecha chegwita ngugi kwa ngomuchokeria ngatho sana William Ruto nontu bakwithira promise yewe naugire na thithia na mbecha cieja ngugi yako ira bitite na mbendete gwita ni kuonekana mono kuwatania area ya Kathara na Uruku katikati au kwa Mpungu na Nkando ndagachani endelete kwakwa wira tukwataniite na gavana Kirito na twetu maira mbecha cia thirikari county itutitete mbecha chiringi milioni ya 5 na ngoni kuendelea na mbere mwaka chuchu thiringi kwenda kumenyithia antu bairi eu njire eu itakurukirwa eu itauna ndagacha itauna inya bonda na ndikethere kiuna ngari na ngutikinya ngari yako ne kethere mbere kuniro so ningugi twendelete gwita na ngugere barabara gwita ndagachene Dr. Shanda Kimuti no itire ngugi weja thithia ndosing na rutere ruru rungi na tutwe na gavana ndegira mbecha kidogo no ampongere wingi